Lungin ana heu Thangboi hin gelin, hin gelin, nasi lung-oi nam, si lung-oi hinam, na lunggel na khel lou le, nikhat le khai touva, na hung um di kihet in. Lungkhat le thakhat in, pangkhom in natong in. Kimi chun nilhah chang le walking na che jin ati ji a chu na. Sia chu keiho thum hi walking ka che u chu. Tuni Messenger a Haokip pasal khat in lekha khat in thot nei chu ka sim le. Kimi Lamjathang na houna na bolna hi keiho nei bol nau te thakhat ne ti chu. Hiti ta Lamjathang chu na Pathen u chu ma. Kei jong chang khat bou sa ka donbut chu. Voice ka thot na. Vo Haokip jong mi ngol pa ka ti pi ai chu. Aban le, Haokip na ju e hung ti chu kei hi na. Kei hi ichan gei a ka phung ka chang ka ngailut nom ti le Haokip ka hi hi ka, min ipi phung, ipi phung na hi ham ti Haokip ti di ka kipa, ka kipa je. Hichan a chu ka phung ka chang ka ngailut nai chu. So, koi ham phung la chang ju chu. En nia, a en nia lhu bu a pang hon a het dai chu. En nia, a en nia jouse, e a pang ho vang chu he hi ve tau chu. Na pu pau, na Pathen pau Lamjathang hui lo. Haokip te, Haokip, Thadou lhem te. Abana chu ipi ham ti la, sao tah kijih hin chomcha khat na kan so ding. Lamjathang chu Haokip ahi jeh a khu kei khun, ama langa ka pan ding. Ibona na seiset nam. Haokip la, Haokip a chu pangkhom di tabanga khun sei chu. Khotah na hiu chu la ka ti chu. Kei thudih thutah bou a ka pan ahi chu. Haokip le Thadou kiti chu tha, kei hi, ipi ham, ka gam a passport ka kibol a chu min ipi nem ta Thadou Kuki ka ti a, Thadou Kuki a eisut pi u ahi chu. Thakhat ka hisah ahi chu kei hin. Nangho hin hiti kiboi vang va hi na. A kiboi chu ka he ji nan, ahivang hichan lom lom a kiboi dinga ka ngaito lou. Kei hin Thadou Kuki, Thadou Kuki ngan a kisei chu. Hoilanga ka pan a chu ka sei hi pon na. Lheng pan a ka sei di chu na, a muda da, ni muda to. Thadou hon jong. Government hetpi a Thadou a na koi nom bang va chu Kuki ten jong Kuki a kikoi nom ahi chu. Hiche chu kihou chan din a deilou jeh uva, Thadou min mong mong a koi din a ti uva, loi tum sip na bol jeh uva, tunia hi hiche problem soh ahi chu, thu boi ahi chu. Ipi jeh a hiche chu na bol u ham, khatna na sum dei jeh u, na minthan di dei jeh u, lamkai di na dei jeh u, na kichang tum sip jeh u. Hiche chu ham na Pathen hou lou. Meitei ho tah na a na pan uva, Meitei ho lung na hol sang uve chun. Eiho le eiho chu kihou cham uve lang ipi a bol them ti chu gel lou chun tunia hi, hitabang problem hi soh lou dei chu. Na. Messenger a pat a, i sopi pau, Haokip pasal khat in. Kimi nang hi phung la chang na ju e ti chu na. Haokip hi ja Thadou lhem jouse Pathen kimelchih tau. I phung i chang u ju chu kei kai lou chu. Na pu pau, na Pathen pau Lamjathang ahi chu Pathen kipho thip tau. Na kipho thip lou le kei jong ka ngah lou dei chu na. Thil kiti hi question um le answer ngai chu. Nangho hin question ngen na bol doh uva answer di na het talou chu tua hi na. Tua jong mi thi pan ta chu na. Kihoutoh di ana dei uvin lang. Kiloi tum sip di chu bol da uvin lang. Meitei ho lung chu hol da uvin lang. Meitei ho tah na a chun pan da lou chun tu jan nilhah dunga thi pa jong chu thi lou dei chu. Tua jong a thi be di um nalai chu koi hung thi dem na. Nama dinga lamkai dihtah ka he i tia le, ipi lam, ipi lam hijongle, lamkai dihtah khat ka he i tia ahile. Eiman i bol nom, i toh nom, i lunggel, i bol, i toh sanga i nam miten ipi adei am. Ka nam miten ipi abol nom ham, ipi lunggel anei uvam ti vetpi chu, hiche chu lamkai dihtah kiti ahi chu.